Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih di channelnya Main Pukul Babe Pelor Bekasi. Hari ini kita mau kemana, Cang? Alhamdulillah nih, hari ini kita ada panggilan. Apa nih mati? Masya Allah, sambal geledek. Itu panggilan? Maksudnya kita ada job kan ya? Jo, Tuh. apa tuh? Job apa tuh? Itu tadi kita dipesan suruh main palang pintu Nah, katanya. resep lah kalau begini. Nah, Di mana itu ya? Itu kalau nggak salah di kampung Rawa apa tadi, Rawa Badung kalau nggak salah. Oh, Badung. Iya. Oh, Badung itu daerah Jakarta Timur kayaknya itu. Ya, kayaknya Jakarta Timur. Jakarta Timur. Oh, iya, siap. Jadi begini nih, sambil nunggu teman-teman kita dateng, ya kan? Iya. Kita ngopi-ngopi dulu Oh, nih iya. teman-teman semuanya. Oke, Gitu. siap, rapi. Jadi tuh kita ngopi bareng ketua, bareng semua juga di sini sambil nunggu teman-teman datang. Ini jangan lupa nih kalau memang teman-teman masih penasaran sama channel kita, jangan lupa ikutin terus di channel Main Pukul Babe Pelor Bekasi. Mau lihat keseruannya, ikutin terus dan jangan lupa di Like, comment, subscribe. Nah, begitu teman-teman. Siap. Ya, Oke, jadi kita ini aja nih langsung nih ya. Ya, Kita sambil sambil ngopi. nunggu ngopi ya. Ya, ya udah Oke deh. teman-teman. Siap. Itu aja. Ikutin terus. Nih, teman-teman Main Pukul Babe Pelor Bekasi. Kita sudah sampai di lokasi. Ya kan? Walaupun cuaca ya ya mendukung, mendukung, gimana dah gitu ya. Tapi tetap kita semangat ya. Semangat. Ya, ya mudah-mudahan aja nanti kita di sini nggak ada kendala. Amin. Kasih kelancaran ya. Amin. Ya mungkin gitu aja ya. Ya buat teman-teman Main Pukul Babe Pelor Bekasi, ikutin terus nih kita mau main palang pintu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Ngomong apa sih, Bang? Eh, gue nyautin. Bang, serampang, serempeng. Pasang petasan dalam selampe. Eh, siapa tuh, Bang, di samping? Lu ngeliat rombongan besan baru nyampe. Orang buan besan. Besan. Eh, Bang, ada si Hasan makan buah gedong dong. Yang dulu buan besan. Eh, yang datang kamu odong-odong. Sembarangan lu kalau ngomong. Aku mau sambar gledek lu. Mampus lu sama dedek Lu lu. nggak ngeliat pecinya. Peci. Pengantin. Pengantin. Bang, peci. Eh, lu berdua nggak usah banyak ngomong, Bang. Sini, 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 Bang, gue bilangin. Bang, rumah gedongan rumah Belanda. Eh, pagar gawat tiangnya besi. Eh, nggak mau tau, Bang, ente ramuan dari mana mau kemana? Nih, lihat ramuan bare kudu permisi. Permisi. Misi, Bang. Lu permisi. Lah kudu, Bang. Udah dah, gua permisi. Assalamualaikum. Balik. On juga lu ya. Lah kalau kita pengen pulang-pulang ini mikirin pengantin. Pulang aja jadi kau. Nikah, tolong. Kawin mah gampang ya. Yang kalau Kawin apa nikah? Kawin mah enak, gua mau. Nikah, Nikah. Tuh, udah nikah berarti. Hah. Gua resep nih nikah. Kemana-mana udah hatam ya. Kasih tahu, Pak. Dia nih dari dia. kali. Pantesan. Gua amat suka lu. Nikah, nikah. Mau nikah. Bang, nikah ada 5 kata, Bang. Mic-nya. Saya mau tanya sama Abang. Arti kata nikah N itu apa, Bang? Nah, lu. Nilai utama menghadap penghulu. I-nya apa I-nya? Ikatan suami istri yang harmonis. Luar biasa. Berarti nih, berarti. Kalau K, Kalau sudah ijab kabul tandanya udah sah. Cakep nih. Lebih lain. Main Bang udah ya. kalau A, Ajak ke kamar. haknya. Terus. Gimana tanya, Bang? Terus. Kagak mau itu jebol itu. Bang, kalau misalkan tadi gua kagak permisi, berarti kan gua ada salah nih ya. Gua maafin, Bang, mumpung masih bulan roah. Lah gua belum minta maaf. Eh, belum. Sebelumnya gua awalin kata Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekoteng di pasar Jumat, pulangnya mampir di Keramat Jati. Nih Bang, juragan gua yang ganteng datang dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Wet. Masalah terima-terima mah gampang, Bang. Di sini udah ada adat istiadat yang kita jalanin, Bang. Apaan? Begini nih. Jelasin. Bang, jalan-jalan ke pasar Kenari, Bang, jangan lupa bawa duitnya. Yang saya mau tanya datang kemari ini apa maksudnya tujuannya? Yang lu kasih tempe sama tuan rumah. Tempe. Buru tempe. Tahu gua jadi saya sejejak belum, Bang? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Bukan. Kalau bukan lantaran perawan yang dalam nih nggak bakal saudara kembar gua ajak kemari. Lantaran perawan. Lantaran perawan. Lu lihat kata. Bang, burung nuri terbang ke awan. Eh, Hujan, terbang bego. tinggi Hujan, bisa hujan. ditangkap. Mana ada burung hujan. Gua pantun. Dengerin apa? Yang bener. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Enggak begitu, Bang. Oh, Lu lantaran perawan di kampung yang ngering cakep. Sembarangan kalau ngomong. Sembarangan. Gigi. Begitu. Gigi gua kagak rata. lu nggak tahu belakang lu. Apa? Gadis. Kasih tahu Bang belakang. Perawan. Gadis sono. Nenek di garuk kebun. Ini digaruk kebun. Yang saya mau tanya abang sini nyari siapa? Lu mau belum tahu tadi nyari siapa? Gua aja belum tahu. Tanya. Lu denger kagak? Lu. Lah, bego itu tanya. Enggak jengkol. Konur Bang. Kita tanya. Buset, tahu lu coba tanya. Bener kagak, Bang? Tuh, Bang Nurul. Bener, Bang? Ya. Bang Nurul ada dua, Bang. Bang Redok satu. Buset, Redok juga. Kita kasih kelar-kelar ini begini, Bang. Juragan saya namanya kan Nurul, Pak. Cakep, jelita, gadis. Kenapa kalau itu Bang Redok banyak? Sedikit enggak gitu juga. Cakep juga. Cakep juga. Nama bapak emaknya siapa? Buset, ini mau nikah setan mau bukan melamar Gojek. Gojek juga ribet, Bang. Coba tanya dah. Bener gitu. Lu. Gua Bang, lu kenapa? gua tanya sama lu, emaknya siapa? Yusuf kalau nggak salah. Yusuf, emaknya Yusuf. Bapaknya Yusuf. Yusuf kalau nggak salah. Bapaknya Yusuf kali. Udah bener kasih tahu dah. Kalau pagi bu, udah makin gua. Sama ya lu. Aduh bang, ampun. Ya pulang begini mbak. Tuti. Bener nggak? Coba kita tanya juragan, bener nggak? Iya, benar. Benar, Bang, benar. Nggak salah, Bang, abang nanam ari-ari tapi saya nggak ada lampu. Nggak salah abang datang kemari tapi saya di perempuan ada yang punya. Sampah yang punya. Gua, Bang. Pulang lu. Oh, lu gede banget itu. Lu jangan beneran lah. Bau mulut lu, muntras, corona. Lu digampar-gampar bae lu. Pulang. Bego kalau berantem bae pagi-pagi lu. Kenapa sih? Gua kan cuma nyuruh ngasih tahu doang. Ya gua yang punya. Kecil hitam Lu yang punya. Gua cuk curucuk kuburan Cina, kuburan Islam nih biar dia ngaji. Buset. Setan ini. Dia mau nikah. Ya, abang ini yang ngaji. Biar kata nu perawan dalam bulan punya bekeras bakal jadi. Mau berkeras. Bekeras, Bang, Ciganjur kampungnya Gus Dur, pergi ke Sumatera kita berlayar. Udah terlanjur, Bang, gua nggak bakal mundur lantaran gua belum dibayar. Lu datang nih, nanti datang. Gua tanya no, itu di DP ini nih. Gua di DP. Dia mau santai aja ya, Bang. Udah dibayar malam. Ini gimana, Bang? Terusin. Terusin. Bang, jalan-jalan ke Senayan hati-hati jalannya licin. Daripada niat lu nggak kesampean film. Mati apa dibatalin? Buset, dan batal-batalin aja lu. Udah habis duit banyak. Oh, pengantin habis duit banyak. Lu no udah beli roti gaya tadi. Gaya buaya. Ada. Lagi sedih tau gak sih? Sedih seneng. Pengantin lagi sedih sebenarnya. Sedih tanya manten. Lagi sedih tanya nih. Sedih. Tenda belum dibayar. Tenda belum dibayar. Buset deh. Bang, tong alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Datangan gua buntung nih dia hilang. Jadi gua lagi aja nih mau nikah. Oh, Bang, ini hilang. Bang, biar tangan gua buntung pengantin gua hilang. Lah, siapa yang mau nikah kalau dia hilang aja. Lah, gua mau. Enak di lu. Biar tangan gua buntung, Bang, nyawa gua hilang nih. Pengantin gua kok duduk di bangku pelaminan. Heh, bangku pelaminan, Mbak. Kalau yang jagain dia. Lu songong banget lu. Kalau bangku yang gua patah-patahin. Bangku yang Lah patah-patahin. iya. Gua pindah ke Ubin. Wah, tahan lu tahan, Bang. Ani mau nanya sama juragan Abang. Bang, kampungan none dari Pejaten, Bang. Kapal laut terbawa arus. Sebelumnya mau nanya pengantin, kira-kira punya kagak satu jurus dua jurus? Oh, lu udah jurus? Lah iya. Jangan diraguin, Bang. Di kampungnya juara satu main pukul. Mantap. Pukul silat. Pukul beduk. Banyak lu. Beduk mah jurus yang panjang apa yang pendek? Panjang boleh, Bang. Pendek boleh. Panjang boleh, pendek boleh. Tanya, Bang, juragan Abang. Jurus, Bang, panjang boleh, pendek boleh. Sekarang saya tanya sama Abang. Buset, punya orang. Jurus, jurus. Lu tadi kata panjang pendek. Bukan kobranya ditanya, jurusnya. Jurusnya, Bang, beli batok virus di kota Batam, beli 3 rendam di kolam. Masalah jurus, Bang, maaf udah khatam, tapi sayang lagi ngumpulin tenaga buat termalam. Wah. Buat ntar malam. Buat termalam. Pantunin. Ntar dulu, Bang, kalau buat termalam kalau gitu, Bang, kampungan none dari Pejaten makan donat minumnya jus melon. Terus? Sebelumnya mau nanya pengantin kira-kira udah sunat atau belum? Lu nanya banyak amat. Nah, coba tak lihat, bener nggak? Lah, udah. Kesian pengantin gua kalau belum sunat. 3 kali. Buset, itu 2 kenyuk. Ngelip satunya. Lah, kalau 3 kali pengantin gua dapat apaan? Gua juga bingung dapat apaan. PA. Gelondongan doang sama air. Gelondongan sama air apaan? Gantungan. Jorok lu. Jorok lu. Dulu jorok. Bang, jorok nih. Juragan itu. Kata yang jorok juga. Jorok. Jangan, Bang. Lu gimana lagi? Mana jago-jagoan, Bang? Ya, jagoan gua banyak, jagoan lu mana? Bang macan tutul, bukannya bang alang-alang banyak kutunya. Terus? Kalau emang itu lu yang mau lu rubin dulu kita punya pulang pintunya. Emang ada palang pintunya? Lah ini 3, Bang. Bang, jangan kata palang pintu rel kereta tadi subuh digigit ya. Apa, Bang? Set lu. Ya, gua manusia bukan rayap. Lu kan makan duit dulu habis. Yang gigitin gigi lu yang enggak ada. Makanya gua bingung. Lah. Kalau emang syaratnya begitu, Bang, sampai di mana gua turutin? Kalau gua bertiga, Bang. Lu bertiga? Iya. Bang makan sate sama sop 3 kayak capung di atas awan. Gua gamparin nih. Gua lagi pantun. Jangan kata lu bertiga satu kampung masih gua lawan. Buset, kalau satu kampung isi 50. 50. Iya. Gua lawan. Buset, pelan-pelan. Satu kampung 50. 50. Iya. Kagak mundur. Tetep gua di situ. Kagak lari. Buset, sakti. Paling depan ya. Kalau 50 orang kagak kabur. Lu bangun diinjak gimana? Mau kabur, mati. Mati, mati. Aduh. Mana jagoan lu? Gua kira hidup nih jagoan gua nih. Hidup sini lu. Sakadat. Syahadat. Lah, kudu lihat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Beneran. Lah, bismillah. Kalau mau ngejagoan gua bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Buka mata batin. Dulu bang. Gua ternyata mau buat gerbong. Lu bang. Gua bilang jangan nyaru mulu nih. Tuh, Hitam lu ngapain gua? Lu hitam, baju hitam. Gua ini. Iyalah. Bayar dia lu. Wah, ya begini nih, Bang. Ini buka-buka aib. Ini. Bapak gua dulu turun gua enggak mau. Durhaka lu. Bapak siapa? Babak lu. Yaudah biar repot lu. Coba turun. Ngomong bang, jangan sama nggak ngomong-ngomong, sakit gigi. Dikasih turun ini nih. Turun. Ntar gua gaplokin. Anak begini galak lu. Berantem, terlalu berantem sama gua nih. Gua suruh berantem. Ngomong. Turun. Gua suruh berantem. Anaknya hitam, dia putih, bunglon. Kan ini ya. Gua kelamaan jemur lupa ngangkat. Oh, jadi kerendam ya. Jadi kaki lemes amat lu. Main, Gua berantem. tunjukin aktivitas lu. Yang begini. Gua. Lah gua juga punya, Bang. Nih. Oh Bagus, ini. Bang. Pemain bola ini. Wah iya. Paha bola. Cat paha bola. Pantesan. Pahanya gede. Gini bang ya, karena biar mahalan dia kada. Jadi saya yang suruh turun. Jadi ngomong bayaran dulu lu. Ini mah. Gua aja yang lawan. Kalau anaknya. Ini. Hantem kong. Ini. Bengkoknya. Gua mah nggak percaya dia punya pantun ini begini. Geli gua ngeliatnya juga. Lu nggak baju gua. Lihat baju gua lu. Gaji sama kayak gua kayak kue talam bego. Iya, dah. Pusing. Lu yang mau Itu hijau kayak kue talam. ngerubuhin palang kita di sini. Lah. Macam-macam gua mau. Gak ada yang lebih sereman dikit apa ini? Ini paling serem bang, paling Oh pantesan kayak pohon beringin. Coba gua ngeliat permainan lu. Lah, lu nih gua punya pantun nih. Tuh, Bang, kompak-kompak. Anak buaya. buaya lagi. Bang lindung gua pancingin. Malam-malam. Coba-coba lu banyak gaya. Lobang hidung lu gua kancingin. Ngomong lu bau gua. Udah, gua habis makan anak turut. Lu pengen lihat jurus gua? Wah, bukan main. Wah, ini pantunnya, Bang. Dengerin nih. Bang. Ya. Bang, set pelan-pelan. Aduh. Lupa gua, Bang. Lah, bego banget, Bang. Kebanyakan ngopi, biasa. Masuk, Bang. Iya. Bang, Bang. lagi. Lagi lah. Kencang dikit apa? Ya lu lemes amat. Gua tampar dulu. Biasanya gua kencang langsung. Ngomong iya. Bang. Bang. Kelap-kelip lampu di pangkeng. Siang PA ini. Pantun tolol. Oh iya. Kelap-kelip lampu di pangkeng. Gua bakul isinya telur. Lu jangan ngedip, jangan meleng. Nih gua punya jurus. Buset deh. Bapak gua nih. Nih, musik nih, kayaknya nih. Kasih tahu, Bang. Nih. Bayaran kemarin gede banget. Musrik, mana musrik? Musik, tenang, Bang. Gua lah. Lu joget. Rebana. Kelapa sembarangan. Mainin, Mbak. Musrik. Gua pengen tahu nih. Model-model begini jawara kan sebenarnya kagak ada model-model begini. Buset, orang ulet bulu Iya. diajak begini. Bener bener mulu. Mau lihat permainan Mau gua. dingin. Tadi banyak angin jatuh. Jadi lu. Sama ini. Oh iya. Kasih tahu Bang. Lu jangan ngeremehin kau. Gua pengen tahu sejauh mana permainan lu. Lagi duduk. Lihatin nih. Musik tuh. Itu. Itu baru ampasnya. Lu Bang, lu Bang, lu Bang. Mantep permainan lu. Apaan lu? Lu Bang, baru dakinya doang. Dakinya. Baru dakinya doang. Itu baru dakinya doang begini tuh. Lu yang bener kalau gua Udah jangan ngomong. Jadi lu ngajak berantem. Nah, iya. Bang, peci hitam, celana hitam kekecilan gua paksain. Sebenarnya gua benci buat berantem, Bang. Tapi kalau lu maksa gua jawaban. Gue deh, musik nih. Musik. Ujung Bang keluar tuh. Gua tangkap nih. Sembarangan lu. Gua tangkap. Bentar dulu. Tambahin lu. Ini juragan gua, minta sama juragan lu. Belum. Segitu permainan lu. Belum habis gue nih. Belum habis, keluarin lagi. Ini gua bantul. Cakep, Bang. Kalah, Bang. Ayo, Ampun. Kasih tahu kok. Bahaya ulet bulu. Peci gua jatuh tuh. Buset, kotor lagi. Gua kata lagi apa, Mbak? Habisin, Mbak. Jangan sampai mati, Mbak. Lu kayak gitu. Iya, Mbak, biar Nih bantuan gua. Balik. Sono. Sono. Buset. Hidung gua, hidung gua. Bukan apa-apa bahasa takut robek. Anjing, Mbak. Anterin gua ke puskesmas. Motor, buru-buru. Waduh. Udah, lu kalah, lu ngapain di play lu? Bapak gua kalah. Kalah. Siapa yang nanding bapak gua? Gua. Buset lu bola dinantangin lu. Lu. Bang, maju toh. Bang udah capek. Jadi kau yang ini bapak gua lu. Emang kenapa sih, Bang? No, lihat hidung Gua bapak. sama orang tua mah gak usah diadu-adu, Bang. Lah, yang ngadu siapa? Jadiin taruhan aja kalau perlu. Tadi kan gua udah gocap-gocap sama dia. Kenapa? Sebenarnya begini. Begini, setan. Gua gamparin lu. Yang udah nggak usah berantem. Oh, nggak usah berantem. Yang tua Maksud aja. gua tadi lu kan lu pada ngomong Pukul apa pukul? Oh, pukul. Contohin, Bang. Gua kasih tahu. Kasih tahu. Nih, tuh, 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 lu. Mainnya beneran lu. Songong lu. Oh, Tabok lagi. lu belum tuh. Bisa. Sakit. Lalu tidak apa tuh main. Tuh, tuh, tuh. Mana? Gak ada lagi. Banyak kan itu. Beneran dia. Wah, beneran parah. Tahu. Aduh, sini. Bang, apa sih? Lu kan sama gue MC ngapa jadi berantem? Lalu ngapain mukul gua? Ngabuk lagi bae mukul lu. Gua bayaran seberapa? Lu turun dong, bayaran sama lu. Gua turun. Turun MC tapi Gua capek. MC. Mana lawan gue sih, Bang? Lu kan ganteng banget ini. Bacok, bacok, bacok. Hehehe, itu apaan? Halo. Lu kenapa sih? Gendut banget gua. Punya pantun. Lu punya pantun kagak lu? Lu. Gua. Kalau begitu Bang, gua mau kenalin gua, Bang. Kenalin, Bang. Bang, Bang Mardani pergi ke terminal. Eh, lu ini Kata gua main biruan apa gitu ya? Aduh, rugi. Bang, Bang Mardani pergi ke terminal. Iya. Kenalin nih, gua Dani, Jawar udah terkenal. Lu jelek begini terkenal di mana, Tong? Lu tahu terminal Pulau Gadung? Tahu gua. Pulau Gebang. Tahu. Bantar Gebang. Apalagi Bantar Gebang. Oh, no, kali deres. Oh. Dim, dim. Goblok. Ngapa lu? Saya nyebutin terminal. Lu sebenarnya Jawara apa tukang apa sih? Copet gua. Lu, dia baik tanya lu. Lu punya pantun kagak lu? Gua punya pantun. Apa coba? Kata lu punya lu. Lu punya Kasih pantun. tahu dulu, kasih tahu Bang, ayo. Kasih tahu, Bang. Ikutin gua. Iya, Bang. Gua beneran nyontek ogah gua. Eh, Bang. Duk, duk, laras, duk, duk, laras. Duk, duk, laras, Bang. Duk, duk, laras. Kodok-kodok buduk biar pada waras. Odok, uduk biar pada waras. Kesono. Eh, kesono. Yang bener apa, Bang? Yang bener. Nih, ikutin lagi. Eh, Bang. Apa sih? Jawara. Op tahan, biar ibu-ibu bapak-bapak tahu jawara artinya apa. Jauh-jauh banyak saudara. Cakep. Oh, begitu. Lah iya. Eh, Bang. Apa sih? Ke material, Bang. Membeli palu, Membeli palu. ada korin. Ada korin, Bang. Mainin burung. Nah, apa sih? Dari tadi. Jangan ngomong mulu. Jangan ngomong mulu. Ntar gua gamparin. Gua gamparin pindah ke paru. Kok jauh amat. Dulu. Gua di sini main palu pindah di tukang gamparin sih gua ini. Kanan kupak, kanan kupak, kanan kupak, kanan kupak. Nen, bantu Nen. Dulu. Dulu lu. Gua mau liat jurus dia dulu, Bang. Oh, mau ngeliat jurusnya. Gua mau liat jurus lu. Lu mau tau jurus gua, Bang? Coba gua mau lihat. Bang, lu tau kelapa hijau, Bang? Tahu. Bang, kelapa hijau, Bang, ditusuk belati, Bang, naik perahu, Bang, lurus jalannya. Udah baik jago matinya, Bang, lihat jurus pukulannya. Dia main. Buset ke sono. Kenapa jadi gua tendang? Santai, Bang, santai. Udah, lu begitu doang. Gua pengen lihat jurus lu juga. Minta maaf, udah minta maaf. Minta maaf ngapa? Ya udah minta maaf, aman. Oh, minta maaf. Wah. Bohongin bre, dibohongin. Bray, lu dibohongin, Bray. Lu jadi ini lu. Cara lu. Musik. Musik. Dangdut, dangdut bisa nggak dangdut? Bosen banget, Bang. Masang. Gua kelebu ini. Tadi badan lu segini masih dia gede, segalik. Lu pasang lu udah lagi. Gua ngeri kesenggol. Masak bang kebo-kebo lu. Ini lu pasang coba. Buset, kenapa nambahin mulu lu? Abis tapi juragan lu jadi nikah lu. Tenang aja. Ini lah juragan gua orang kaya punya kontrakan 3 unit. Juragan Bang, Bang. 3 pintu. Udah lu kembali balik sini aja. Pegangan, Bang. Pegangin, pegang. Mampus lu. Nggak jadi nikah, nggak jadi nikah. Nggak tahu bisa. Masuk. Jago juga nih, Bang. Jago juga nih, Bang. Kebalik, kebalik. Hadapin aja, hadapin aja. Habisin. Kotor masih gua lu mainnya beneran. Gua bacok lu. Dulu Bang. Gua dibayar Bang. Jujur gua manis beneran Bang. Gua bacok beneran juga lu. Jangan sampai masuk udah cepetan dah, cepetan. Bang dia main golok. Biar baik lagi, biar baik lagi. Golok. Goblok main goblok. Golok budeg. Begitu. Mainin. Oh, gua mau mainin dulu nih. Lu mainin, Bang. Lu mau lihat? Nih. Awas lu. Tuh, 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 tuh. Apa itu? Eh, bangun terus dulu. Set, golok lu. Tuh, awas lu. Set, set. Gua bacok nih. Ada di bahaya pagi-pagi lu orang-orang nyarap lu. Ampun gua pada. Jagoan udah pada kalah. Oh, jagoan kita pada kalah nih, Juragan Bang. gua boleh masuk aja nih. Nah, gimana? Ada lagi? Halo, halo, ini golok siapa yang ngomong? Ya kalau silat sama jagonya bang. Kalau begitu mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga satu yang kurang diperdekin. Perdekin gua tiga. Wah, belum matang. Gua pantun. Oh lu pantun. Juragan kita bang bangga bukan sembarang bangga. Nah mantu kayak gini yang diharap-harapin bang. Ahlan wa sahlan. Baik. Boleh masuk? Boleh. Boleh.